إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ай бусалба вежарий, хӀара стигланаш, лаьттанаш кхоьллина хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга беш хила болуш болу кхайкхаме ладогӀа. Сийлахь АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ХӀай ийман диллина нах, хӀай ша цхьаъ вина хила болуш болу шен лайш, шех кхоьруш хилалашна, шен дозанаш ма хедаделашна. وآمنوا برسوله, ша шуьга ваийтина хила волуш волу элча а хьакъ ма ду, бакъ велашна, цунна тӀаьхьа а дазалашна. يؤتكم كفلين من رحمته, нагахь санна и бохкуш бахь а, ша сов яьккхина ял лур ю шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга. ويجعل لكم نورا, иштта ша нур лур ду шуна, تمشون به, оцуьнца эхартахь шу чекхдевр долуш нур лур ду ша шуна. ويغفر لكم, шуьгара дийлина хила долуш долу гӀалаташ, шу къиношна а гечдийр ма ду ша. والله غفور رحيم, бакъала гечдеш верг ву ша, къинхетам беш верг ву ша, боху веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайга, бусалба вежарий. Делан элча вуьйцу вай тахана, хӀунда аьлча Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и беркате хила волуш волу элча, элчанашийн элча, Делан халкъах уггар везаниг дуьнен чу ваьлла хан вайн тӀееана дела. Оцу веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хьакъ ма ду цунна лерам бан тавфикъ лойла вайна. Оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, меттиг сийлахь бу шуна, бусалба вежарий. Делан элчано боху аьллачу хенахь, вай даннена къамелаш дӀахедаш, массо а къамел дӀахедаш, хӀун боху те, хӀун ала валла те аьлла, шен къамел дӀахадош хила везаш ву шуна, Делан элчан къамел дечу хенахь, и шен хазаре ма деанехь, баккъала Делан элча везарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчан меттиг тӀех сийлахь бу. Бакъдолуш, Делан элчанал а, Делан халкъах цхьа а веза вац Далла гергахь. И Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь волчу АллахӀан гергахь тӀех веза хилар хӀун ду хьуна аьлча, цунна тӀе тийжийлаш, цунна далилаш дуккха а ду, хӀай бусалба вежарий. Царах цхьаъ ду хьуна, оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчане кхайкхам бечу хенахь, дуккха а йолуш йолу меттигашкахь цо кхайкхина хьуна, хӀай пайхамар, хӀай элча аьлла кхайкхийра цо. يا أيها النبي, боху цо цхьадолу аяташкахь, хӀай шен пайхамар. Кхечу аятангахь, يا أيها الرسول, хӀай шен элча, элира цо цуьнга. Цул хьалха болуш болу пайхамаршка иштта олуш дацара сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цул хьалха хилла болуш болу пайхамаршка алара хьуна: يا آدم, олий цӀе яккхара цо. يا نوح, олий кхайкхара цо шен пайхамар: хӀай Нухь! يا إبراهيم, хӀай ИбрахӀим! يا موسى, хӀай Муса! يا عيسى, бохуш цӀераш яхара цо, амма вайн элчан, Ӏалайхиссалату вассалам: يا أيها النبي, хӀай пайхамар! يا أيها الرسول, хӀай элча, олий кхайкхара сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀунда шен гергахь и тӀех сийлахь волу дела, хӀай бусалба вежарий. وما من إنسان عظيم, цхьа а сийлахь волуш волу цхьа а адам дац хьуна, беркате долуш волу, сийлахь долуш волу цхьа а адам ма дац хьуна, цунна тӀаьхьахӀуьттун болуш бен, цхьаберш тӀаьхьахӀуьттур бу цунна. Бакъо езаш берш, цӀанал езаш берш, нийса некъ безаш хила болуш болнаш тӀаьхьахӀуьтту цунна. И нийсо ца езаш хуьлу цунна. И нийсо ца езарций, иштта дикачу стаганна, тӀаккха сийлахь волуш волу стаганна дуьхьал бевлла мостагӀий хуьлу хьуна. И мостагӀий бацахьара, цунна тӀаьхьахӀиттина болуш болчеран цуьнан хьакъ ду, мах хӀора ма бацара хьуна. Я цунна тӀаьхьахӀиттина болуш болчарна и мостагӀий бацахьара, цуьнан хаза хин долуш долу гӀиллакхаш довзур ма дацара хьуна. ولا يعادي إنسان إنسانا, адамо кхечу адамца мостагӀалла лела ма ца до хьуна, цуьнца хьо гӀу мостагӀалла новкъа хьовзамаш барций, и боху цо лелор ма бац хьуна, إلا لخصلة محمودة فيه, цуьнгахь цхьа хастаме болу бохк хиллачул тӀаьхьа бен, оцу хӀуманна царна ши хьагӀ лаьттачул тӀаьхьа бен, цо цуьнан царна хьагӀ лелор ма яц хьуна, цо цуьнан царна мостагӀалла а лелор ма дац хьуна. Цул тӀаьхьа цуьнан кийрахь йолуш йолу и хьагӀ а тӀаккха, хӀунда кхоллаелла и хьагӀ аьлча, оцу адамийн царна цуьнан хьагӀ кхоллаелла хьуна, цуьнгахь цхьа сийлахь белхаш болу дела. ХӀокхунгахь бац уьш. И сийлахь белхаш цуьнгахь бу, и белхаш цуьнгахь болу дела хьагӀ леци цо. Цул тӀаьхьа цуьнан кийрахь йолуш йолу хьагӀ, оцу кийрахь ца лаьтта иза. ТӀехула йолу иза, маттехула ара йолу иза. Маттехула ара йолу иза, дегӀан меженашкахула ара йолу иза. МостагӀалла леладо цо, новкъа хьовзамаш лелабо цо, ямартлонаш лелайо цо, луьй иза, сий тӀекхийда иза. Ямартлонаш, массо а агӀор цуьнан сий охьадаккха гӀерта иза, цуьнан цӀе талхо гӀерта иза. ХӀан-хӀа, аша вуьйцург вац шуна иза, и ву шуна иза, и ду шуна иза бохуша, тӀаккха Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа лийра-кх. Делан Элчанна царна хьагӀ лецира хьуна, оцу Элчангахь долуш долу хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш бахьана долуш. И гӀиллакхаш шайгахь ца хилча, и гӀиллакхаш шайгахь хилла цхьа а шайн некъ ца хилча, оцу замангахь болуш болу кураллин дай, Маккин эланаш хьагӀ лецира цуьнан царна. И хьагӀ лацарца, цул тӀаьхьа Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сий тӀекхийда буьйлабелира уьш. Нахана юкъахь барт бохош верг ма ву иза. Нахана юкъахь мотт эладитанаш лелош, нехан барт бохош, доьзал шен деца-ненах дӀакъастош верг ма ву иза. Шен да-ненан доьзал дуьхьал баккхаш верг ма ву иза. Нахана юкъахь тӀаккха хӀуманаш лелош, бозбанчаллаш лелош верг ма ву иза, бохуша, Элчанна тӀехь яккхий харцонаш даккха буьйлабелира уьш. Дуьхьала Элчанна сатемаш бира цара, букъ тӀехьала Элчанна сатемаш бира цара, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀеоьхуш хилла болуш болчу нахана и Делан Элча вуьйцуш хезна дела, оцарна дуьхьала а оьхуш, хьанех ву шуна хӀокхахь, ша пайхамар ву бохуша, цхьа хӀуманаш дуьйцу шуна цо, цуьнга ла ма дехалаш, хьекъална эш ву шуна иза. Хьу йолуш ву шуна иза, галваьлла ву шуна иза бохуша, нахана цуьнан цӀе охьаяккха гӀерташ, цуьнан сийлахь хилла йолуш йолу меттиг йохо гӀерташ, къа ма хьийгара цара. И ша дерриге а, и бохк цаьрга байтинарг церан боьха дегнаш дара-кх. И бохк бар бахьана долуш, церан боьха дегнаш жоьжахатен чу бигна, тахана къематде даллалц кхуьш Ӏазап чохь бу уьш, кхана долчу къематдийнахь жоьжахатен чу бахана хӀаллакьхир болуш бу уьш. Цундела адамийн царний адамо хьакъ маца лоцу, оцу адамегахь цхьа сийлахь белхаш ма-хиллинехь, тӀаккха лоцу и хьагӀ. И хьагӀ ша йолчохь Ӏеш яц иза, мостагӀалле йолу иза, маттаца, куьйгаца, массо а агӀор ямартло шен волло иза, оцуьнан царний. И Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и харцонаш бухкуш, цунна дуьхьал тӀемаш деш, къахьегна хилла болуш болниш, жоьжахатен чу бахарх терра, жоьжахатен чу гӀур ву иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу хьагӀнах а, и тайпа белхашха. Ахь боху, боккха хилла болуш болу ламанна хьан тӀе а хӀоьттина, ай нах, ахьа хьовсийша, хӀара нах, хӀара лам аша ма боху боккха бац шуна. Шуна хеташ ма бу хӀара, оццул онда а бац шуна хӀара. Оццул чӀогӀа а бац шуна, оццул боккха а бац шуна, цхьа жима тӀулг бу шуна бахарх, оцу лоби цӀе йовш ма яц ахь мел чӀогӀа и кхайкхийча а. ХӀорда йисте дӀа а хӀоьттина, хӀара Ӏам бу шуна, окхо хьул ца во шуна, хӀара шуна хетарх, иштта хӀара цхьа жима Ӏам бу шуна бахарх, хӀорда цӀе йовш ма яц, муххале а, и хӀума дуьйцуш хилла волуш волниг ша сийсазвеш ву иза. Ша шен сийсазвеш ву иза. Оцу кеппара, ай бусалба вежарий, сийлахь волуш волчун сий тӀекхийдарх, цуьнан тӀекхийча верг сий доцург бен хир ма вац хьуна. Сийлахь волчун сий а, сий доцучун цӀа а дай алур ма дац хьуна. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сий тӀекхийдира уьш. Делан Элчанна сатемаш бира цара. Делан Элчанна и вен гӀиртира уьш, ямартло ян гӀиртира уьш. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина хилла болуш болу асхьабаш кхеро гӀиртира уьш, уьш хӀаллакбан гӀиртира уьш, хӀетте а Делан Элчанна цӀе ца яйъелира цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элча хьахийначу хенахь, тахана Делан Элчанна салаваташ дохку, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча дукха везаш, тахана миллионашкахь нах бу Делан Элча дукха везаш, шайн дегнаш лелха дохкуш. Амма Абу ЖахӀил мича бахара? Мича бахара Абу ЖахӀил? ХӀаллакьхилира уьш. Уьш хӀаллакбинарг хӀун дара? Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунах шеко яра церан, цуьнан царний мостагӀалла лаца. Ла, валлахӀи, бакъ ма дацара иза. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ вуй ма хаьара царна. И Делан Элча бакъонна тӀехь вуй а ма хаьара царна. И жима волуш дуьйра вевзаш ма вара царна. Цуьнгахь болуш болу тешам ма бовзара царна. И моццул тешаме ву а, моццул цӀена ву а, шайна юккъехь тешаме верг аьлла, Мухьаммад ца олуш, тешаме верг аьлла цӀе а тиллина, вевзаш ма вара цара. Цара хьакъ лецира хьуна, цуьнгахь долуш долу, сийлахь долуш долу белхаш бахьана долуш. И белхаш шайгахь ма ца хиллинехь, хьагӀ лецира цара, хьагӀ ма лаьцнехь, хӀаллакьхилира уьш, бусалба вежарий. Цундела вайна доккха масал ду. Вайна доккха масал ду, ай бусалба вежарий, оцуьнгахь, нагахь санна, хьагӀно хьан лаьцна а, хьо дӀахаа лаьий, хьо хӀаллакьхила герга ву хьуна, хьо хьол къарге хила долуш, хьо хьолан йистехь лаьтташ ву хьуна, оцу хьагӀно, хьо жиммалц, хьо цунах самаваьлла, хьайн тӀехь боккха ца бинчул тӀаьхьа, оцу хӀора чу хьо вужур волуш ву хьуна. ХьагӀно хӀаллаквина хьуна Адамин цхьа кӀант, хьагӀ лецира цо шен вешин царний, и хьагӀ лацар бахьана долуш, шен ваша вийра цо. И верца къематде даллалца адамо адам массаза дуй, цунна хуьлучул цкъа эццина хуьлуш ду. Ма боккха бахьа ву иза, хьа? Ма йоккха дакъазалла ю иза. Цуьнан доккха хӀун ду? Иблис. Иблисе дакъаза далар бахьана хӀун ду? Адамин царна хьагӀ лецира цо. «Ана хайрун минху», ша хӀунда до цунна сужуд, ша цул а деза хилча, хӀара поппарах кхоьллина Адаман ша хӀунда до сужуд, ша цӀерах кхоьллина ду, ша цул сийлахь ду, аьлла, оцу Адамин царна хьагӀ лацар бахьана долуш, дакъаза делира иблиса. Цундела элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дика чохь ши хӀума гуллур дац шуна. Цхьана дика чохь ши хӀума гуллур дац шуна. Ийман а, хьагӀ а, цхьана дика чохь цхьаьна кхетар яц шуна, аьлла вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьагӀнах цӀандойла вай дегнаш, ай бусалба вежарий. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца хьагӀ лаьцначара хьагӀ лецира хьуна, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгахь долуш долу хаза долуш долу гӀиллакхаш, и шайна довза дела, лецира цара и хьагӀ цуьнца царна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏамийна хаза хин долуш долу гӀиллакхаш Ӏамийна шен элчанна. Хаза хин долуш долу массо а къонахчуьнгахь там болуш, хила дезаш хила долуш долу гӀиллакхаш АллахӀ Дала шен элчанна чу дехкира. Массо а къонахчуьнгахь там боцуш хила долуш долу массо а хӀуманах шен элча цӀанвира, гена ваьккхира сийлахь волчу АллахӀ Дала, цул тӀаьхьа цо хьаставира хьуна иза: «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим». Бакъала а, даккхий гӀиллакхашкахь ву хьо. Сийлахь гӀиллакхаш ду хьоьгахь. Хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь, сан элча Мухьаммад. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цхьа а пайхамар, цхьа а элча хьастийна вац шуна, цхьана а меттехь иштта элча санна. «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим». ХӀай Мухьаммад, ма хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла, хьажа хьовсийша, сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийра вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу элчангахь и сийлахь белхаш байча, оцу белхашка шаьш кхочуш ца хилларца хьагӀ лецира цара, шайн даьхнаш дӀаделира цара, элчанна дуьхьал тӀемаш бан эскар гулдира цара, царна герзаш ийцира цара, тӀеме арабевлла болуш болчарна алапаш делира цара, массо а агӀор элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лийра уьш, цуьнан сий тӀекхийдира уьш, цуьнан цӀа яйа гӀиртира уьш, цуьнан бохк байа гӀиртира уьш, делахь а, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила болуш болу лайш, шена дукха безаш хила болуш болу лайш даиманна тӀехула лаьттор бу, церан сий а АллахӀ Дала цхьаьнгге дойуьйтур долуш дац хьуна. «Ва кам мин хьасадин», хийла хьагӀ ю хьуна, цхьамма хьагӀ йира хьуна, и хьагӀ оцу адаман царна лелаяр бахьана долуш, «кана сабабан фи маърифати махьасинил махьсуд». Оцу хьагӀо а лаьцна, юкъа вийца а ваьккхина, цо а гӀара а ваьккхина, и хьагӀ цо лелаяр бахьана долуш хийла дикачу стеган хаза хин долуш долу гӀиллакхаш нахана девзира хьуна. Мел дукха меттиг ю-кх цхьанна лийра цхьа нах, цуьнан сий тӀекхийдира уьш, иштта дац шуна, вуьшта дац шуна, и ву шуна иза, шуна меттиг вац шуна иза бохуш, наха цуьнан сий тӀекхийдира хьуна, тӀаккха наха хьаьвсира, ва нах, и муха ду те, хӀокхо дуьйцург цхьаъ бу-кх бохуш хӀума дуй те хьаьвсичи, царна карийра шуна, оцу къонахчуьнгахь сийлахь белхаш карийра цуьнан, цуьнгахь беркаташ карийра царна. «Ва кана раа касирун минан нас Ӏадаватал муӀадин ли Расулиллахи». Делан элчанна царна лелош мостагӀаллаш гира шайн замангахь цхьана къонахойшна. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен элчанах дӀакхайкхочу хенахь, Делан элчанна сий тӀекхийдарш, и галваьлла ву иза, хьу йолуш ву иза, нах къесталуш ву иза, барт бохош ву иза, бозбанчалла лелош ву иза бохуша, цунна тӀехь харцонаш йийцара хьуна, амма цхьаболу къонахой нехан къамелашка лаа ца доьгӀуш, шаьш хьаьвсира, и элча мила ву те аьлла. Хьекъал долуш волу стаг нахе ладоьгӀуш хир вац иза. Хьекъал долуш волу стаг, бакъо езаш хир волуш волу стаг, ша хьажур ву, и стаг муха ву. Цуьнгахь и ду те, я дац те хьажур ву иза. Эладитанашка ладоьгӀуш верг, иза дакъаза вер ву иза, хӀаллакьхир ву иза. И цхьа къонахой хьаьвсира тӀаккха, царна хьаьвсина-хьаьвсинехь, царна карийра хьуна Делан элчангахь хаза хин долуш долу гӀиллакхаш, Беркате некъаш карийра царна, беркате весеташ хезира царна, тӀаккха церан дегнаш къобалвира хьуна иза, тӀаккха церан меттанашкахула, церан дегнаш чохь сецнарг хьан гучуделира хьуна. Цара элира хьуна: «أشهد أن لا إله إلا الله», ас доккху тоьшалла, шена Ӏибадат хьакъ волуш АллахӀ цхьаъ воцург, «وأشهد أنك محمد رسول الله». Иштта ша тешалла до хьуна, хьо Делан бакъ элча хилар тешалла до шаьш аьлла, иштта ийман диллира хьуна дуккха а хин болуш болу къонахой ша. Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа хала дара хьуна, шен уммат ша элчанна дӀакхайкхо волавеллачу хенахь, уьш куфралли тӀехь кхелхаш хилар чӀогӀа хала дара элчанна. Къинхетаме вара вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша верриге нисвала лаьаш вара иза. Ша верриге ялсамане чу ваха лаьаш вара иза. ХӀуъа дина, и цхьаъ ваьккхина а, жоьжахатин чу хьаваккха гӀерташ вайн элча къахьоьгуш вара хьуна, амма цуьнан сатемаш бора. Цуьнан новкъа хьовзамаш бора, цуьнан чемаш байар массо а агӀора, цунах белар, вовшийн тӀе а тийзаш, бӀаьргаш тӀе а Ӏош, цунах кхардар, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа даздора иза. Оцу царна дика боху лаьаш лелаш ма ву. ХӀара уьш жоьжахатин кӀелхьарбаха гӀерташ ву, вуьйш витринаш лелош ма бу хьуна. Делан сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь гучудаьккхина цуьнгахь эццахь а, цуьнан хуьлуш хила болуш болу ницкъ. «قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون». ХӀай Мухьаммад, боху тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала, и цара шена цатемаш беш холамаш хуьлий, шена халахетарш хуьлуш Ӏаш хила волуш волу элчанна, цуьнан жима паргӀат деш, цуьнан жима дай деш, и бохха а бай беш, сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, хӀай шен элча. И цара хьуна олуш хила долуш долчу хӀумане хьо гӀайгӀане вара шен хууш ду хьуна. Хьан даг чохь йолуш йолу хало, хьуна новкъа да, хьуна хуьлуш йолу вас ша ерриге хууш ву хьуна ша. «فإنهم لا يكذبون», хьо гӀайгӀане ма хила ахь шен элча. Хьо харцвина лелаш бац хьуна уьш. Хьо харцвина лелаш бац хьуна уьш. Царна хууш ду хьуна хьо харц воций. Хьо бакъонна тӀехь вуй царна хууш ду хьуна. Хьо харцвеш лелаш бац хьуна уьш. Делахь дакъазбевлла уьш. Хьо гӀайгӀане ма хила ахь, хӀай шен элча. Шен Къуръанах, шен аяташна дӀабирзина нах бу уьш. Цара аьллачух хьайн ницкъ ма белахьний, хьан даг чохь йолу гӀайгӀа, гӀийла, ойла. Цара хьуна беш хила болуш болу цатемаш, хьуна хуьлуш хила новкъа хьовзам ша хууш ву хьуна аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кийрахь долуш долу хьал хьадалийра. Дера хала ма ду, хӀай бусалба вежарий, хьо бакъо дӀакхайкхочу замангахь, вала ялсаманен чу ялсамане яккхахь хьайна аьлла, дӀакхайкхош хила волуш волу стаге. И цуьнга Делахь ма нийса бохахь, хӀара ма нийса некъ бу, ма беркате некъ бу ахь соьга кхийдош берг, бакъ бохахь, и некъ хьан ца эца, хьуна дуьхьала а, хьан сий тӀе кхийча, и хала ду бакъдерг дерриш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу балхах. АллахӀана уггар чӀогӀа ца дезарг ду аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо цуьнга диканиг де, АллахӀ Делах кхера бохучу хенахь, цо аьлла хила болуш болу хьехам тӀе а ца оьцуш, муххале а и хьехам муххале а агӀор ду, и бух тоьхна, и хьайна хьехам бечунна, тӀаккха новкъа хьовзам бара цуьнан вас яра, уггар Далла ца дезаш хӀума ду иза аьлла. АллахӀана уггар ца дезаш хӀума ду иза аьлла. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла вай. АллахӀ Делах кхерийла вай. Вайн дӀахаа деза, бусалба вежарий, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дозаллаш вай мел чӀогӀа дагардан дуьйличи а, вайна уьш вовшах дохлур доцуш, хаза гӀиллакхаш долуш, дозаллаш долуш ву вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъала и Делан элча везар делилах ду хьуна, баккъала и Делан элча хьуна везарах ду хьуна, и Делан элчан суннатан тӀаьхьавазар, и Делан элча вовза гӀерташ даиманна цуьнан гӀиллакхаш Ӏамо гӀерташ, цуьнан весеташ Ӏамо гӀерташ, йоьшу меттиг елахь, йоьшийлахь, ладугӀу меттиг елахь, ладугӀийлахь, даиманна цуьнан сиратан хьо тӀаьхьаваьлла хилар, и Делан элча хьуна дукха везара белгалонех ду хьуна. Иштта хила а деза вай, бусалба вежарий, Делан элча вийцахь аьлча, ца хаьа вайна. Ца хаьа вайна, хӀай бусалба вежарий. Кхидерг дийцайша аьлча, са сакхталш йийца аьлча, са сакхталш юьйцур яра аша. Я хьанехи сакхталш йийца аьлча, цуьнан сакхталш хаар дара вай, массо а ма хаьа-кх вайна. Делан элча вийца аьлча, ца хаьа-кх вайна. Саллаллаху Ӏалайхи, и ду-кх вай галдаьлларг. Вай эрна долуш долу хӀумнаш Ӏадда а дитина, вайн пайдехь муххе а вайн сийхина долуш долу хӀума Ӏадда а дитина, вайн пайдехь дерг вай лахахьара, вай ийман хӀинцачул а дика хир дара шуна. Вайн тахана, вай догӀмаш дазделла вайн. Ӏуьйра ламазан хьалхӀитта, вай догӀмаш дазделла Ӏаш ду вай. Ламазе дахка а дазделла вайн. Дела хьехо дазделла вайн. Вай хьал тахана чӀогӀа галдаьлла, хӀай бусалба вежарий. Вай хьал вай АллахӀ Дала нисдойла. АллахӀ Дала Шена тӀедерзадойла вай, хьакъ ма ду. Шен муьтӀахаллина тӀедерзадойла вай. Тахана хьал вай муха ду хьуна аьлча, чӀогӀа ледардаьлла вай хьал. Маьждигаш даьсна ду вай. Маьждигаш даьсна ду вай, бусалба вежарий. Ма боккха-боккха бу иза, ма АллахӀ Делах эхь ду иза. Ма цхьа зама яра, хӀай бусалба вежарий. Ма цхьа зама яра, да висийла-кх. хӀара керста нах волчу дӀа а бевлла, цхьа жимма паргӀат ара а ваьлла, оцу маьждиге ваха а йиш йолуш, нехан дикане, воне аравала а йиш йолуш. Цхьа маршо йогӀур яцара те бохуш, цхьа сатуьйсуш цхьа хан ма еанера вай. Тахана и хан еана вай. Вай цӀа а ца хилла маьждигаш хилла вай. Вайна ца моьттучу кепара маьждигаш хилла вай, хьуьжарш хилла вай. Тахана хьуьжарш яц ю вай, маьждигаш дац ду вай, бусалба вежарий. Вай мича кхача доккху те, вай мича дикане кхача доккху те, вай ялсаманехь муха даха доккху те, тахана йолуш йолу, вай йолуш йолу гӀийлаллица. Тахана Делан элчан весеташ дӀатесна лаьтташ ду шуна вай. Делан элчан весеташ дӀатесна ду вай. Цхьана Ӏелам стаге хаьттина хиллера, Делан элчан асхьабаш хьалха дӀабахана, цу тӀехь баьхкина хилла болуш болу, юьххьехь болуш болу бусалба нах, церан хьал Къуръанца муха дара дийцахь аьлла. Уьш муха бара Къуръанца аьллачу хенахь, оцу Ӏелам стага ма чӀогӀа хаза жоп делла цо. Дала тавфикъ делла-кх цунна уьш жоп дала. Церан хьал муха дара хаьий шуна Къуръанца аьлла-кх цо вайнах. Тахана вай киснахь йолуш йолу телефонаш вай доллу хьал дара цара Къуръанца аьлла. Тахана ша верриге телефон чохь ву вай. Къуръан дӀатесна ду вай. Тахана ша верриге а дуьненан белхаш тӀехь девлла лелаш ду вай, дин дӀатесна вай. Маьждигаш дӀатесна вай. Маьждиг гонахьа дӀалаьтташ бу нах, лаьтташ ду маьждигаш даьсса. Цхьа зама еанера хӀинццехь цхьа шо хьалха, хӀара маьждигаш дӀачӀагӀдан дезара вай, и вирус бахьана долуш. Ша верриге маьждигаш мукъа дӀа хӀунда чӀагӀйина те, маьждиге даха ма лаьа тхуна бехира. Дукха нах бара соьга а хӀокху юьртахь бохуш, маьждиг хьадиллина дита ца мега. ПаргӀат ваха ца мега, ван ца мега. Маьждигаш хьадиллира, юха шаьш ма-дарра даьсса лаьттира уьш. ХӀара бусалба вежарий, баккъала а ийман дилла деза вай. Вай ийманехь бакълуьйш хила деза вай. Вай элча веза бахарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай лахахь ма-аллара, вай хӀинца ма-аллара, хьайн Делан элча везар далил хьагайта. И хӀун далил ду? Делан элчанна тӀаьхьавазар ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусалба стаг муха хила везаш ву шуна аьлча, бусалба стаг Делан элчан сират Ӏама а йина, цуьнан дерриге дахар Ӏама а дина, цуьнан гӀиллакх, цуьнан гӀуллакх, цуьнан оьздангалла ша дерриге Ӏама а дина, и шен дахарца дӀанисдан гӀерташ хила везаш ву. Делан элча везарг, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа шен доьзал иштта хьалакхио везаш бу цо шен доьзалш. Делан элча вовзийтарца, Делан элчан хаза гӀиллакхаш Ӏамадарца, мила ву те тахана вайх Делан элчан сират хаза юьззина, элча дуьнен чу ваьллачхьана, и жима волчу хенахь дуьйна, и дӀакхалхалца, цуьнан массо а хаза хила долуш долу гӀиллакхаш, массо а белхаш Ӏама а дина, и деша а дешна, юха шен доьзална дӀахьоьхуш маса ву те вайна юккъехь, хӀай бусалба вежарий? Тахана вай телефонаш, вай бераша, вай телефонаш интернето Ӏамош ду. Кхана Ӏуьйранаш бакъъелча цара вайга ладугӀур дац. Царна элча а вевзар вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элчан гӀиллакхаш а девзар дац. Хьан ма-еллинехь, хьо хутбанаш кечам бан, ахь хутбан Ӏарбий маттара яза а дина, хьайн хутбанна ахь и сайт хьайилличи, агӀон тӀе яхьа а вай хатӀ доцу суьрташ дӀакхуьйсуш, оццул чӀогӀа разврат ду вайн тахана массо а агӀор вай бераш хьагуш а, бусалба вежарий. Цундела эттахь вай къа а хьегна, вай цхьа жима сандевлла, вай хьалакхуьуш хила болуш болу доьзалш, ийман чохь вай хьала ца кхиабинчул тӀаьхьа, тахана вайгахь долу ийман хир долуш дац шуна цаьргахь. Вайгахь долчул ийман хир дац, ткъа вайгахь моццул ийман ду, вайн хӀоранна хууш ду. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийманаш лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен элчанна тӀаьхьадазар лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала баккъала а, и элча баккъала а везар лойла вайна. Я АллахӀ Дела, хьайн сийлалле, хьайн возалле дуьхьа, хьайн элчанца ялсамане олхазар де, оцу ялсамане чу дахийтахь тхо аьлла, оцу АллахӀ Деле доьхур ду-кх вай, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، والغفور الرحيم. آمين أجمعين.